Выступление легендарного ансамбля танца «Войнах», как и 75 лет назад, приковывает внимание зрителя. Сегодня они представляют отчетный концерт. Танцевальные номера сменяют выступления звезд чеченской эстрады. В зале не только любители лезгинки, но и преданные поклонники ансамбля, в числе которых глава Чечни Рамзан Кадыров. Сегодня на суд зрителей коллектив вынес классическую программу. Среди номеров особенно выделяется завораживающий танец с кинжалами. Песни и танцы всегда занимали особое место в жизни войнахов, сопровождая их в будни и в праздники. Эту традицию хранят и в наши дни. За большое внимание в развитии культуры главу Чечни поблагодарил министр Хошбау Джидаев. В свою очередь Рамзан Кадыров дал высокую оценку работе коллектива и напомнил о важной миссии ансамбля перед народом. خلها ديش وشول خلها قيت وشول نوحشي إكازيك نوحشي و سوتسخيت نوحشي خلها دان سم عنده موشك إذا مكش وش دان وزعت نوحشي و دان تندر دانه ويوتشادش مكش دوش دانه لك دان نوحشي نوحشي غلق خلها دان ديش حقول دلادو وشو داخل مثلا هو جابوا كان دانه وين عدوكيز الله يسون دلح شو مثلا دخول يلا دان بين بال خوش ردان مثل دان ريجيون شكل تشيك بودانه ونوحشي مايريل يحجوج دان ويدان بيشتت لوخ نعداد سيجوج ويدانه وكولتورياش دان وغلق ولق وذكر وكونستيتوسي دوش ويدانه وز ديش نوحشي قام دو نوحشي موقت بخزوش الدانه دقو باغ دان وقعد لدوش دو شان شو نادو دكي خوردو دان تايوچي بيشو شيلچي بيشو كيمان بيشو اوفتو دا بيش ويديش نعشتو ستوش نو بولشو بيشن دا كوچ از دانه تاتسگوش درس مثلا دانه گرد يز خاد يز داك دان ترم دانه وين انسب لواجس ادمس دانه تانس كينجلان اوفتو ديشتو دان ايتانس دانه صحيح دو حد دان نوشي دان لا أحمد ورمزان سندو دان دلا دعوة شادوين دان دلا كحادي في دان بوش عشري وحديث دان خلق إز دان ديشتر دلا دان آدم شو وعي خلق ديش دان مستزال دان شايفين جدا ترك دان ناشي شوح نخرجون عواشي دان زال حاوت كيوش توصل ويوت دان آدم كيوش ولا مسألة دان لا دلا ده خلق الهرد دان أحيي يشتو مقشل يشتو دان يشتهور خلق الهرد لحدانه بدرجات الأولى دسنا دانه سلامنا ترديتسي دانه ده ما نقشوا أنسام لحدانه صح شيء دانه خلق ده غير شو دان سنة خور دو دال من عدل لحدانه آدمس إز دوك خزادو ده بيعجبتي وده دوك ده راتب وده. История ансамбля «Войнах» берет начало в августе 1939 года. Уже в наши дни танцевальный коллектив получил признание во всем мире, а в 2009 был удостоен высшей награды республики – ордена Кадырова. В Иордании ансамбль наградили золотой звездой высшей степени Хашемитского королевства. За многолетнюю историю ансамбль воспитал не только деятелей культуры, но также общественников и даже политиков. Сегодня «Войнах» – это визитная карточка Чеченской республики. Сайхан Сенсаев, Аза Исаева, Денис Хавкаров. Новости.